Nunka m'a pensa ku kanser lo bati na mi korpo. Pasobra lo ta kere lo ta leu ku dje, pero e ta ei mes. Ora e sintomanan a drenta, un poco dolor di kurpa, steif, bo por kana, bo ta pasa un basora, ba kansa, bo ta drumi, bo ta kue bek, ba sigui i ku e ta bai tene su sintomanan. A lo largo mi a disidí bai dòkter, pasobra mi pianan a kuminsá hincha. Mi manga ta ta hincha. Anto e sintomanan ta asina ra, asina en por mi mi kurpa ta asina ra ki no ta normal. Anto bo por a kama drechi. A lo largo a haya resultado via mi huisarts ku e ora tardi ei mi por a bin mane ki palo. En ta tira riba kama en ta hasi nada mas. Mi socorre e eerste hulp anto e nan saturatie ta super hoog. Ora nan a bin ku e sanger den e bos, e segurato nan a bisa, Manda yama bo kasá urgente. Mi kasá kore bin, pasobra nan ta den covid, binti binti. Anto ora lo yega, dòkter Dadenius, onkoloog, ku mi ta hopi gradisido na dje te awe, a drenta aki mevrouw Geerman, so a asosieer meisjesnaam pa otro. Mevrouw Geerman, u hebt acute leukemie, u hebt kanker. Asina lihé el a dada mi ke notisia. Nos a keda wak otro ami ku ne, Adam ta sa loke ku nos ta kere ku bo tin kanser. Anto un dia promé mi ta dera mi mama pa su siguiente dia ke sa ku mi tin acute leukemie, ik mi sa yendo morgen naar Nederland. NC Erasmus MC Rotterdam. Nou ja, en wak bo ta laga bo kas atras, bo famia, bo pes, bo matanan ku ta adorá. Tur kos ta keda pará den un piano di silensio ora nan a manda tur uitslag i loke nan a hasi. Bia na hospital, nan a manda nan Erasmus, Erasmus a bisa no, mi no por biaha, so no por wanta bui. Pero mester keda 2 dia pa haya nan yuka di stamcel pa mira bloedplaatjes, sorry, mi bloedplaatjes. Anto se tabata hopi bou. Anto precies domingo mi a biaha pa Hulanda. Ane mi a yega den meldonderzoek, ta un kos super dolor. Ta un tratamentu hopi pisá. Si bo tin hopi kurashi, perseveransia, forsa i fe pa bo sigui e tratamentu aki. Ata a lo largo nos a sigui varios tratamentu, anto nan kier a saka mi mesun stamcel. Dan was het in mi kurpa. Mesun síntoma bolbe no bai saka e huisarts oncoloog e bisa mi bo sa e kanker ta e drobi. Bo tin ku bai urgente ya tin nos no ta hasi wea bo ta haya un donor. Mi tin ta haya un donor a mi kere so loke mi un kos ku ya bo no sa kiko ta. Na kaminda bo ta siña di dje. Nos a manera yera e di ku mi ya bo tin ku bai mañan mes. Ya a sucede manda mi tickets, tur cos ta regla sin cu nos sa. Anto mi casa bisa mi bai si mi tin kantoor, mi tin trabou. E di asi, bo bo kantoor bo keda, pero bo casa ta muri den 2 dia. E ora ban ruim atrobe, ban yena maleta, paso mañana nos a biaha mesora pa Hulanda. Anto manera nos a yega, bo de hasi beenmergonderzoek, bo de busca tur e tratamentonan. E ta un proceso hopi largo, hopi largo. Anto na caminda nan bisa mi na mei, so no, na juli, nos a yega juli 8, juli 8. Anto ora nos a bisa nos na fin di juli ku bo ta bai den donor, ta bai den donor. Pero a dura nos hopi largo, anto na bin ku un proceso ku ya no ta fácil. Pasobra si no haya un match, bo ta haya for di, kon ta? Hansen. No so, na beslaan bloed, ja. E ora bo tin bai radiologia, so un hektima mas. Bram, e hematoloog de Jonge di Erasmus, mi ta agradecido na e dokter, e ta super. Anto e ta bisa mi, bo sa, nos tin un match pa tal fecha, anto nos ta drent'é na hospital, anto pasobra mañan bo ta haya.